Шуко еҥын кызыт каникул але отпуск жапше умбакыже шуйна. А теве нине ӱдыр-рвезе ик арня жаплан угыч парт коклашке шинчыныт. Нуно журналист пашалан тунемыт. Шкеак материалым возат, тудым тергат, версткым ыштат да журналым луктыт. Кок ий почела «Кече» журнал самырык возышо-влакым пырля чумыра. Нунылан мастарлык классым эртара, журналистын пашажым кӧргӧ гыч ужаш полша. Темым мемнан корреспондентна шуя. Юлия Емелькина кутко еш усталык лабораторийыште кокымшо ий шке вийжым терга. Ӱмаште 11 классым гына тунемын пытарыше ӱдырым журналын редакторжылан ойыреныт. Юлян усталык корныжо кумшо класс гычак тӱҥалын. Тудын сылнымут произведенийже-влакым районышто лекше «Шернур вел» газетеш да «Кече» журналеш ик гана веле огыл савыктеныт. Мыйын творчество тӱҥалын уже кумшо класс гычын. Кумшо классыште мый первый статьям возенам. Ну, статья, не статья, рассказ. А мо нерген? Пи нерген возенам статьям, тудым Шернур велыште напечатали. Вот. А тыгеже стихотворением уже возаш тӱҥалынам пятый класс гычын. «Кече» журналын тӱҥ редакторжо Антонина Шакирова кутко еш проектым кокымшо ий эртара. Тений окса дене Финляндийысе Кастрен ушем полшен. Занятий-влак Маркушто эртат. Тунемше-влак тудын тӱшкагудыштыжо илат. Каласен кодыман, «Кече» журнал 1970 ий годсек лектеш. Ончыч тудо «Пионер йӱк» лӱм дене савыкталтын. Таче тудым 16 лаштыкан рушла да марла лекше йоча изданий семын палат. Тудым лукмаште кум еҥ гына тырша. Туге гынат журнал кугу сеҥымашыш шуын. Куд ий ончыч Россий кӱкшытыштӧ эртаралтше «Мыйын изи шочмо элем» конкурсышто тудо кумшо верым налын. 2014 ийыште финн-угор СМИ-влак коклаште эн сай йоча издательстве конкурсышто икымше лийын. Тидын деч посна журналын редакторжо Российын патриотшо конкурсышто чап лӱмым налын, а кызыт самырык журналист-влакым ямдылымаште тырша. Шкеныштым тек терген ончат вузышко пурымо деч ончычын. Если кӱлешан пашалан шотлат, тиде мыйынак маныт тык, ончыкыжым нуно журналист пашам орен налыт, кудыжо туныктышо пашам орен налеш, а кудыжо йӧршеш вес корным орен налеш. Кеч-мо гынат творческий лабораторийыште лийше икшыве ончыкыжым кеч менеджер лийже, кеч кугу вуйлатыше лийже, журналист тын пашажым уже аклаш тӱҥалеш и палаш тӱҥалеш, могай тудо паша. Тыгаяк юнкор слётым «Ямде лий» йоча газет эртара. Ты пашам тудо 1977 ий годсек ышта. Слёт кажне ийын тӱрлӧ районлаште лиеш. Тений тудо Советский районышто эртен. «Кече» журналат шке уста возгалышыже-влакым чумырен. Ӱдыр-рвезе-влак школым тунемын пытарен огытыл гынат, ончыкылык специальностьыштым кызытак ойырен налыныт. Нуно журналист лийнешт. А тиде сомыллан кызытак тунемыт, кутко еш СМС лӱман журналым луктыт. Тиде пашам арня жапыште шуктышаш улыт. Тыге усталык лабораторийыште тыршыме жапыште нуно умылышаш улыт: тиде специальность дене умбакыжат пашам ыштен кертыт але уке.